Danki pa keda ku nos i nos ta sigui mesora ku notisianan di Kòrsou. Den dianan ku a pasa a keda publiká den un matutino ku gobièrnu di Kòrsou a tene un reunion ku e akshonista mayoritario di e grupo di Ennia na Kòrsou. Parlamentario pa par Zita Jesus Lehitu a manda un karta pa minister di Finansa pidiendo aklarashon riba esaki. Nos a tuma nota ku den silensio, den un matutino nos a mira ku den silensio tabata tin un reunion entre gobièrnu i e akshonista Mas grandi di e Ennia Group ku ta señor Ansary. Anto e ora nos a hasi pregunta riba esaki na Minister Silvani pa nos sa ta kiko ta pasando presisamente. E motibu ta pasobra normalmente bo por tene un gesprek, dat is no ta dje problema ei. Pero e punto ta si den e kaso aki na e momento ku bo tene ku tin un reunion entre Ansary i gobièrnu bo tin ku puntra bo mes algun kos. E promé ta ku e grupo di Enya, manera nos sa for di un aña pasá, dos aña pasá kaba, Korte di Hustisia a deklará un un estado di noodregeling, manera nan ta yam'é, un noodregeling riba e Enya Group, ke men di tin supervishon di Banko Sentral riba dje. Esaki a sosodé riba petishon di Banko Sentral. I n'e momento ei ku bo tin un noodregeling, ta nifiká ku Banko Sentral ta tuma mayoria outoridat riba e grupo ei. Ke men di ku tin algu ku tin ku papia ku ku e akshonista mayoritario, ta Banko Sentral lo mester hasiel. Awor den e kaso aki, kiko ta e motibu ku Banko Sentral a pidi pa duna e Ennia Group un noodregeling? Kiko ta e motibu ku Banko Sentral a pidi pa nan tuma e outoridat over riba e grupo aki ta ku nan a konstatá ku tin falta di kapital den e grupo. Ke men di ku nan saka sèn for di e grupo aki, kapital ku ta di klientenan i tambe di bo por bisa e aseguradonan. Anto sin ku señor Ansary ke pone esei aki bek. Dus esei ta un di e puntonan sumamente importante pasobra ta peligrá penshun ku hende tin ku kobra, otro kosnan ku tin ku wòrdu hasí. Dus e ta algu sumamente importante. Un otro punto ta ku n'e momento ku gobièrnu ta bin aden, ku kua outoridat gobièrnu ta drenta aden bai papia ku Ansary komo e akshonista mayoritario. Dus e tipo di kos ei nos mester sa pasobra n'e momentunan aki ta Banko Sentral tin e outoridat riba e grupo aki. Metementu di gobièrnu den asuntu aki tin konsekuensia, señor Jesus Leito a sigui bisa. Si gobièrnu a mete bèrdat, e tin un konsekuensia pasobra Awor aki e punto di mas importante ta kon bo ta salbaguardiá e interes di klientenan i tambe di esnan ku ta asegurá einan. Anto si bo konstatá ku falta kapital, ku bo konstatá ku nan no a hinka e sèn aden, lo ta di gran importansia pa nos sa ku Banko Sentral tabata envolví den e kòmbersashonnan aki, pasobra pa e metementu di gobièrnu no bai peligrá e situashon di e aseguradonan i e klientenan. Dus esei ta nos preokupashon i nos ke sa ta kon e kosnan aki a bai, si ta bèrdat ku tabata tin un reunion, anto kiko ta e kosnan ku a palabrá òf papia. Pa asin'ei nos sa sigur ku nos hendenan E esnan ku ta kliente i tambe asegurá i nan no ta na nan situashon no ta na peliger. Segun Amerigo Today, awor ku a gasta mas ku ochenta miyon buskando konsorsio sin keda kla, ta buta posishonnan na disponibilidat. E parlamentario pa MFK ta referí na e deklarashon di Mercelino Chonky Delanoy, direktor di RDK. Awoki bo ta mira bèrdat ku nan a buta nan desishon awoki Ku nan a faya tur kaminda, mai kuater sinku be nan a faya pa buska un partner strategiko, gasta tur plaka mai ochenta miyon florin nan a gasta pa djis buska partner strategiko, to awor ku nan a faya kompleto nan ta kla pa buta nan kosnan nan nan posishon na disposishon pasobra ora bo mira ku nan a buta nan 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 puesto na na disposishon di di gobièrnu pasobra ta un kos erg mester la pasa. Bo mes sa ku meneer Pisas ta un hende masha trankil, anto asina ke kos ke a yega n'e fase aki ku e no tin konfiansa mas den nan, pasobra ta un kos hopi serio a pasa ku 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 RDK awoki ku nan ta entrega nan na retiro. E ta hasiendo awoki kos ku no ku gabinete Pisas no duna ningun sort di ordu pa e hasi. E ta bezig ta hasiendo awoki makelarai. E ta bezig ta bende kos den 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 riba tereno di Isla ya, anto ku firma kontrakt. Ta makelaar el a bira awor aki. Anto mientras tanto e kos mes ke mester a hasi ta buska un partner strategiko te awe e no hasié. Mira ke a pasa ku e trahadónan di Isla ya. Mira ke a pasa ku nan. El a bisa kuater kos a dun'é e chèns p'e bai p'e regla. Uno, Motiva, el a faya. Clash, el a faya. Esun na Bullenbaai el a bisa ku e tin bai storage, el a firma kontrakt. Tampoko un bai door mas. Cork, no bai door mas. Ki ta pasa awor? E trahadónan nan a keda den espektativa pasobra ta e a bisa semper ku e lo regla e asuntu. Nan a keda den espektativa, awor ki ta ocho shende bai kas. Prijsnan ta subi tur dia tòg? Tur dia prijs ta subi, dikon? So gas Un bon taña gas manera ta tin einan. Si ta tin un operador, masha dia nos mester laña un gas tiki mas barata. Aqualectra, tur eseinan ta prijsnan ta subi. Dikon? Pa motibu ku e kos ei no a bin kla. Anto ki nos ta hasi awor aki? Nos ta bezig ta hunga makelaar, ta bendiendo kos ei riba nan, riba tereno di Isra, firma un kontrakt ku otro hende, anto awe ata nos pará awor aki ku un RDK morto, nada no ta sosodé. Ya, un tin nu hende por bin hasi nada akinan mas, anto meneer Sonke de Lanoy a kaba ta gaat ervan uit, sali awor aki ku 80 miyon florin el a gasta pa buska un parti strategiko ku awe no a logra. Today ta di opinion ku pa motibu di De Lanoy tin varios trahador na kas. Anto e trahadornan, ocho shen a bai kas, awor ke atrobe ta bai dos shen kas, anto nan ku el a bai wes Pa haña haña pa buta beslag riba e e produktonan di PDVSA kel añanan, el a bende e produktonan anto keda kesen keda sin paga trahadónan. Awe ta bisa e trahadónan ta kai bou mi responsabilidat, pero di e klèshi el a para paga nan tur. Awor e dia tampoko no ta bo responsabilidat, pero bo a tene nan pasobra bo bisa pa nos no pèrdè hendenan ku tin e eksperensia, hendenan ku tin e know how pa bo no pèrdè nan. Pero ata awor ki nan tur ta na kas, bo mester tende ku nan a bisa kaba ku nan ta bendiendo nan kas na findishi. Dus te esaki nos a logra di e henter e episodio di meneer Chonky Delanoy den RDK. Siman pasá tur trahadó di RDK a bai kas i a keda pendiente pa haña un karta pa sa si nan lo mester bolbe bèk trabou. Mercelino Chonky de Lanoy, direktor di RDK, a splika kon e proseso a kana, kontrali na loke Todey a kaba di bisa. Ta asina ku mas o ménos sinku shenti kuarenta trahadó, por ta algu ménos, a firma pa nan terminá nan empleo ku cru. I pa afirma esei cru a kumpli ku nan den sentido ku fin di sèptèmber a paga nan tres luna di salario. Pues unu pa nan labor di sèptèmber i dos luna èkstra lokual ku nos a primintí. Pues cru a kumpli. Bon, banda di esei nos a bisa si, pero tanten ku kòrt no tuma over nos lo tin ku hasi tòg e prosesonan esensial pa Curol por importá su produktonan pa merkado lokal. E prosesonan ei a kambia, pasobra ya nos no ta importá propan mas riba riba kriogéniko, tin un par di proseso a kambia, no ta traha masha stoom mas, dus yori nos por a redusí e kantidat di hendenan, loke nos a hasi. Pues di tur e hendenan ku ya a risibí dos luna di salario èkstra, nos a skohe un total di 230 persona pa sigui traha tòg. Anto eseinan a sosodé. Pues mas o ménos un kasi treshen persona no a haña trabou mas i a bai kas ku dos luna di salario èkstra. E kambio ei a sosodé. Entretantu nos ta na luna di òktober i mi por bisa ku te ainda tur proseso di trabou ku nos ta responsabel p'e i nos ta ehekutando e tambe mi ke men di manera mester ta. Pues siguridat ta salbaguardiá e emergensia nos por hasi despacho p'e, pues nos tin un ekipo di trabou awor aki hopi kompetente pa por hasi e lokual ku nos tin ku hasi pa en todo kaso Curol por sigui importá produkto. Luigi van Nijter, analista polítiko, a wòrdu aserká pa un kolaborador di minister di Finansa pa asina asistí na e partinan di ehekushon di un kantidat di tópikonan den e pakete di Pais Kòrsou. Pero mester a komprendé ku esaki a wòrdu butá on hold. Ta asina ku mi mes a keda hopi asombrá ora awe mi a risibí un app ku ta bai rònt, di kua en bèrdat mi tabata tin kombersashon ku un un kolaborador di ofisina di minister van Financiën ku mi tabatin entendí basta rato kaba kier a drenta den kontakto ku mi pa mi a yuda asistí den ehekushon di un kantidat di tema pa loke ku ta trata e pakete di pais di Kòrsou, e Landspakket Curaçao, ku énfasis riba e aspekto di maneho òf supervishon finansiero i di mes tambe otro punto ku tabata punto di área sosial i tambe pa loke ku ta trata restrukturashon den fondonan. Pues esei ta un lugá djasabra siman pasá, anto en bèrdat mi tabata hopi sorprendí pa e app awe pasobra ta ayer anochi mi a di komprondé ku esei a wòrdu botá on hold, esei ta loke ku mi a tende di mes mi no a hasi nun tipo di pregunta kiko tabata e motibu, pero ya manera ta kustumber kon ku bai bin tur desishon ta polítiko pues no a E motibu pa mi mi ta kere tabata obvio ta kaba ku tabata politiko i mi mes no a puntra kiko ta e motibu real te ku awe meinta ku mi a risibi e app ku ta bisa ku ta top di e dos partidonan ku ta forma e koalishon a tuma e desishon pa laga nos bisa tene e proposishon ei. Anto na e momento ku mi a bai averiguá pa medio di mi kontaktonan, mi a tende hasta nòmbernan, pero esei no ta relevante awor aki, pero en bèrdat e loke ku ta bai rònt di e app despues ku mi a konfirm'é ta asina ta si. A puntra Faneyte si ta paso e tabata forma parti di un partido politico di cua su ideologia tabata completamente otro. Bon, e motibu por ta mil i un, sigur p'e echo ku di mes mi ta un politico, di mes tambe ideologia ku mi a bin ta hiba durante kampaña kisas no ta ideologia ku e gobierno actual ta ta carga, anto mi mes tambe ta kere kisas pa hecho tambe cu mi ta un persona basta critico pa loke cu ta trata esey, pero semper mai mi a bisa si mi ta para habri pa esunnan cu acerca mi caminda nan ta kere mi por duna un contribucion, mi por asisti den yuda e pais aki bai dilanti di mes cu e core riba e mesa y pa esey mi ta agradeci tog na esunnan cu a mira Mi balor di esei anto ku a disidí di aserká mi pa e motibu ei. M'a bisa semper, interes general di pais ta mas altu ku mi mes. Esei tambe m'a bisa duidelijk. Tur kaminda ku mi por duna un kontribushon, ku mi por asistí pa yuda den e ehekushon pa saka nos pais dilanti a base di e palabrashonnan ku tin riba mesa ku Hulanda, pues e landspakket, e uitvoeringsagenda en toko e ko, mi ta dispuesto i disponibel pa hasi esei. Televidente oyentenan, nos ta bai pa un break komersial. Ora nos ta bek, mas notisia.